landgrave de fer. Hedwig, qu'on appelait le landgrave de fer, ayant chassé les loups sous la bise d'hiver, errait, le soir tombant, dans une étroite gorge. Il vit lui à 100 pas la vitre d'une forge, courut, poussa la porte, et dit au forgeron: mon cheval éventré d'un seul coup d'éperon se débat, tout sanglant, dans la bruyère rouge. Je suis las, loge-moi cette nuit dans ton bouge. L'autre dit: si tu veux mal dormir dans ce coin, tu trouveras un lit fait de paille et de foin. Cependant, étranger, parle et fais-toi connaître. Le landgrave hésita. Gênant Albrecht, mon maître, Ludwig, que vous nommez le landgrave de fer, gouverne le Thuringe et la Saxe et l'enfer, s'écria le manœuvre avec un air farouche. Qui proféra ce nom doit s'essuyer la bouche. Et j'aurais préféré, certes, n'avoir pas su de quel maître et valait l'homme que j'ai reçu. N'importe, quel qu'il soit, d'où qu'il vienne, où qu'il aille, honneur à l'hôte, étend ton manteau sur la paille. Le landgrave Ludwig, couché, ne dormit pas. Donc à sa tête lourde et qu'à ses membres lasses, le repos ne fut doux que sur un lit de plumes, mais à cause du bruit du marteau sur l'enclume. Dans le rougeâtre soir où la flamme d'un jet brusque brillait s'éteint, le forgeron forgeait, en scandant son labeur de paroles étranges. Oh, landgrave, seigneur des forêts, qui te venge par un homme pendu d'un cerf pris dans ton bois, seigneur de la cité qui vole les bourgeois, seigneur des champs féconds et qui les mains avides font que le manant pleure auprès des granges vides, toi qui, le soir, sortant de ton nid de vautour, t'embusques pour piller les marchands au détour des chemins, et t'en vas sans laver tes mains rouges, prince que l'on redoute, au point que, quand tu bouges, tout s'ébranle de peur autour de tes desseins. Tortureur des vivants, blasphémateur des saints. Oh, ton âme de fer, landgrave, que n'est-elle? Le fer de scellé chaud comme mon marteau martèle? Ainsi, sans plus songer qu'un autre homme était là, l'étrange forgeron, forgeant toujours, parla, jusqu'à l'heure où, luisant sous l'aube reparut, le fer qu'il martelait fut un soc de charrue. Le landgrave entra dans son château, pensif. Le père sous un chêne et l'enfant sous un if attendent, monseigneur, qu'on avise à les pendre. Ils ont leur grâce, va, et de plus, va leur rendre le sanglier qu'ils ont tué dans ma forêt. Les bourgeois des Sénacs affirment qu'il serait dur d'exiger déjà, la misère étant grande, le paiement de l'impôt sur le vin. Qu'on attende. Les marchands que l'on fit captifs ces jours derniers offrent d'or sans écu et d'argent sans denier pour leur rançon. Qu'ils soient libres, et que chaque homme emporte en s'en allant 4 fois cette somme. Ainsi parla le maître aux vassaux étonnés de cette humeur nouvelle et des ordres donnés. Puis, quand la nuit monta sur la tourelle noire, il se glissa, tremblant et seul, dans l'oratoire, et demeura longtemps des rêves plongés. Le landgrave de fer avait été forgé.